Mangadi panba meragi thanil chingburoi tamburoi anigi tapnaba yadraba maribu nauhonana na pachikna nilhaliba mera wayungba mera hauchongba khongdoi hulaklamle iramda masigi ahallaman hendokna pakhang leisa kayagi pukningbu pungnau tanok thokhalagi matagum amukasu khongdoi hulakli meragi thanil Diwali amadi hiyangagi nini panba Ningol Chakouba Ichik hulla thengla ahingi ningthi babu mong hadrabi thajagi mangalna nupa machu phangdong hanbagom yaurak lenga sidi Diwali gi nongluk na ngaliba maingalakta hiyangai gi nini panba Ningol Chakouba mahaksu taibang kanagi matik nadi na thairuni Ningol singi senglaba mabung mawpa palem panthaubu sakna sonajaba kumhai asibu Seihe kayana seithabada loinaidraba machatni saktamni Ningol Chakouba mahakna ikhonai asida chaliba numshibagi pakhong pakhong anda tabu phongjabana palem panthau amadi mabung mapa singa chanu Ningol singa lainariba mari asi hena chetsil haloi karamnati haigat tasingba makni taibangna leiba makhai munaidana lehoragadaba nungsibagi mari tana yumpham moina thonkraba Ningol Chakouba gi saktamni chaliba paukho natte khudol pot ki hiyang tanaba natte arang araki aki amaugi khongmi khomnaba lani lingnaba ahoina dum tengol semrakliba kumai asigi machat mabu malem tingna nongnaraknaba thaurangliba kari yude kari gi khangde tungoinaramsi achauramgi tengol mabusu pumna mapu khurumzari Impact TV bu mieng tabiriba khwai taragi mafamda nolukpaga loinana ake amau amadi kudol pot ki hidana ba yaudaba kumhai ohenbinashi Diwali amadi Ningol Chakouba gi yakha pauzer pizari